Ochla bini hamjama burni bagai jotona khayi nakhya Agartala ni Reliance showroom tei Bazar India jaga tongi nakhya haipono bini burui bono yakari alka chalabai kajak thangka tei ochla bini burni bagai tam khakya khanawi nadi jotona lamsukani wati sanalo norok hingke pulan sim la jora kahamke khanadi tei kahamke bujinai abun bagai norok video no cut eba skip ta khadi la jora kahamke nadi bujinani try khadi tei angko kolak mana chikon cha samabanya norno bujirna bagai tebo try khana o chalabai o burui pula hamjak lakhya tei onek bisas ke tong lakhya abun ulo o burino alka chala rok kok sur haka abake kajana bagai kok rihorka abuti kaha jorao pulani chala saimane belai joli jakha haipano o buribo bini pulani chalano marke hamjaku salcha o buri bini hamjama chalano saka nungle college rokbo paijak samung rok khadi showroom rogo tongdi income khadi jodi nung income khaya hinkai bahake jeng kajaknai abuti hinai o buri o bini hamjama chalano sawi khanarika bini kokno khanawoi o chala para rogo private eba tuition rogo phorongka tei ajorao bini burike Agartala college o poritongo tei o chala para thangai bini buribai kagai tongmaya hinai o burini aro phai tongphakya tei bini je private je tuition phorongmani aborok bahana tesa muthak jagai thangka ar chala jotono yakare rikha bini burini bagai abun ulo o chala Bazar India o tongkha aro rang komano hinai Reliance showroom o jaga tongkha tangi hinkai Agartala ni Bazar India o rang komano tei Reliance showroom a jaga tei kisa rang kabamano jesek rang kabang khaimano amsukno bini burino khushi khalaimano hinai bo Reliance showroom jaga o tongkha haipano o burui bini chalano hamjaklei asuk tangi hinkai bini joto dol ni chala rok hinkai rang ganang bad ganang tei baksani ba chakiri rok khayo tei bini chala hinkai bad bukari tei chakiri rok bahna khaya tei abo simia income rok bahna kisai misa normal no belaki kom hinai mano bini dol rok ni bisingo aboni bagai o burui bini chalano chajakliya income kari rang kari hinai aboni bagai o burui bini chalano boni bwskango hinkai bini chala hinai saya atikhane oste bini chalano naslai rui phairuk aboni salcha jora phakya o burino khoroksa chakiri khane chala kok surkha abake kaijakna hinai saka phiaba a burui logi no gosirikha a chakiri khane chalano kaijakna hinai gosirikha afro bini pulani chala sengkha nung angbai hamjuk tongi tangi bono gosito yakariti bono hinai saka afro oburi saka nungbai tongi tamo mana tong huta kosto mandrop nono tei busuk income khadi hinai sanai tabuk ani ma babu gosijak angte kognor maya abuti hinai oburi bini pulani chalano kotugei tabuk alka chalabai kajak thangka tei kajak paiman ulo a burini tomung saimanka bini dolni ex boyfriend abake ex hamjangman chalabase kajak thangu hinai o jagao direct kok sana thangke o burui bini dolni ex boyfriend base chakiri khayo hinai kajak thangu direct kok hinke abono video ni main kok abono o chalate burui borok marke hamjago tei o chalani income kurui bwsa hinai bini burui bono yakarikha tei a burui bini dolni ex hamjama chala chakiri khanai mano hinai alka chalabai kajak thangka abono sanai jesek koboi bwkhabai hamjakphano tongdi hamjakma borokno mangala tei koboi bwkhani hamjakma borokno manani belaki kosto hinai mano hamjakmao kebang mung kwbangma tongo phiaba rang kaisa borokno slairi mano joto jaga nini hamjakmani kokno sagala joto jagao rang se kok sawo rang tongkhanke jotono tongo phiaba o kokno baksa borok khana togjai pono ongnai rang siminda joto kisu ongbanai phiaba o rangni bagino kwbangma borokni life bohaino nosto ongo tei kwbangma borokni je mana musumani nana musumani o rangni bagino naimanya bohaino tongo abono sanai jeng life kwbangma no rang no income khainani belai khe nango norok hinkai jotono saiman kana ang tamno tei sana nakhya norok wansuk sidi joto jaga no rang se nango tabuk rang baise jotono ongo rang kari hinkai borok bahino baksa tei khoroksa tei khoroksa siniya abake sak nangyango jodi nini thani rang tongkhanke nono jesek kona jesek haksani borokpa nono gana phai ma natuk phane abono sawo rang se joto kisu tabo kok sawo honai